Dwi bod yn gweithio fan hyn yn Clawdd Poncen ers mis Mawrth diwetha. Yn ystod y cyfnod, dwi wedi bod yn gweithio a siarad lot efo bobl. Da ni wedi gobeithio gwella'r safle. Da ni wedi gweithio chydig bach ar y pump track. Da ni wedi gwneud sesiynau hyderus i plant a'r beicio nhw a hefyd oedolion. Ni wedi cael mama allan yn beicio am y tro gyntaf ers ni wedi bod yn 14 a hwnna'n andros o dda. A wedyn gweld bod nhw wedi mynd wedyn ar ben eu hunain hefo'u plant. Dwi wedi gweithio hefo bobl sy'n byw yn Llygadog. Da ni wedi cael nhw allan fwy na be oedd nhw wedi. Oedd yn lle andros o dawel o neb yn dod allan i cymryd rhan mewn bethau. Mae hwn wedi gwneud gwahaniaeth enwedig i bobl sydd yn chydig bach yn isel, teimlo'n isel. Mae'n dda i gael bobl yn siarad. Have you done the chair yoga? You've done it a couple of times, haven't you? Yeah. You've done your bike thing? Oh yeah, got out on the bike. 25 years. A bit wobbly at first, but got the hang of it again. It's given me a bit more confidence. Basically, with me, once I've done something, even the yoga, I feel like I've got more energy. I like the community spirit. Dwi bod yn gweithio lot efo'r ysgol. Mae'r ysgol ar y stad. So mae yna lawer o blant sy'n byw fan hyn. Dwi bod allan hefo ni, gwneud gweithgareddau ar y cwrt tennis. Dyn ni wedi gwneud sesiwn yn y parc efo clwb criced. Weithiau mae pobl eisiau support yn eisiau rwy'n i gafel llawn nhw i just dechrau pethau yma. Rhoi sesiwn o blas i nhw. Wel, oherwydd dwi wedi gwrando i be maen nhw eisiau. Maen nhw wedi gweld pethau wedi digwydd. A wedyn gobeithio mae hwn wedi rhoi chydig bach o hyder i nhw bod ni yn gwrando a bod ni yn gwneud pethau gwella y sefyllfa.